gang, sut ydych chi? Dydy pawb yn barod am sesiwn heddiw. Felly eto, dyma fi efo'n tomatos, ffyddlon, un tin, un cadar, un tŷ. Felly, heddiw da ni'n gwneud sesiwn un ochrog. Mae o'n rili really bwysig weithiau bod chi'n gwneud un fraich ar ben ei hun, un goes ar ben ei hun, achos weithiau da ni'n gormyddio un ochr, a mae hynna'n creu anghydbwysedd a wedyn anaf yn y dyfodol. Felly, un braich, un goes heddiw, iawn? Da ni'n mynd i eistedd lawr i ddechrau. Da ni'n defnyddio'r goes chwith i ddechrau, iawn? Be ydych chi'n neud ydy tynnu'r pen-glin fyny, y goes, Defnyddio'r cyhyr yma. Dim jyst codi o'r goes, defnyddiwch yr abs. A da ni'n mynd i roi'r tin o dan fo, a wedyn ni'n fyny fama. Felly, da ni yn gweithio'r breichiau tipyn bach hefyd. 8 fel yma. Iawn bawb? Sgwydda nôl, cefn yn syth. 3, 2, 1. 1. 2, 3, 4, gwasgwch y bol yna. 5, 6, 7, un ola'n dod rwan. 8, Brilliant, da iawn. Reit, da ni'n aros ar yr ochr chwith rwan, gweithio cefn y braich fama, y triceps, reit? Felly, chi'n mynd i ista'n dal, mae'r tin yn mynd i fynd tu ôl chi fel yma. Os da chi'n gallu cyffwrdd tu ôl chi, gret. Os mae dyna pa mor bell da chi'n gallu mynd am y tro, dim problem. Cofiwch progress. A wedyn syth fyny, reit? Felly, nôl, a wedyn syth fyny. Iawn, da ni'n gwneud 8 o reina. Ista neis ac yn dal. 1. 2. Da iawn. 3. 4. Peidiwch â gadw penelu ddod allan fel yna chwaith iawn. 5. 6. 7. Ag 8. Brilliant. Reit. Barod am yr ochr dde rwan? 3, 2, 1. Mae'r goes yn dod fyny. Tin yn mynd fyny. 2, 3, 4, 5, 6, 7, ag 8. Dwi'n meddwl fi rioed i cyfri mor dda. Reit, barod? Da ni'n mynd i eistedd dal, gwneud y triceps ar y fraich yma rwan. Sgwydda nôl, bottom ball yn dyn. Cyffwrdd os ydych chi'n gallu. Sythu yn braf fel yna. 2. 3. 4. 5. 6. 7. Ag 8. Brilliant. Un exercise ar ôl, reit? Felly, fe gewch chi ddefnyddio um, dau dyn, neu gewch chi ddefnyddio dim tiniau o, gwb o gwbl, reit? Felly, sa rwy'n yn gallu cicio fy nhyn arall i mi? Hyd a lledrith! Reit, oce, okay, be dwi isio ydy, da, da ni'n galw rhein yn jacks, dwi'm yn gwybod pam. Reit, dwi isio symudiad fel na, reit? Os chi'n gallu mynd yn gyflym, ffindio bounce bach, brilliant. Os na, just camu. Ond dwi eisiau curiad y galon i fynd fyny rhywun bach, felly ewch mor gyflym ydych chi'n gallu. Symudiad solad a cyflym. Da ni'n barod. 3, 2, 1. 1. 2. 3, 4, a 5, 6, 7, un arall, ag 8. Gwych. Da iawn chi. Balch iawn ohonoch chi, as per. Dwi'n edrych ymlaen gweld chi wythnos nesaf. Hwyl!